Entaun, dirijente refere rejeita atu joven ne'e voluntáriu iha instituisaun ne'ebé mak ohin ha'u temi. Se ita-boot sira hakarak faktus, faktus ida-ne'e hatudu. Iha fulan Jullu 2024, se señór Primeiru-Ministru hakarak rona joven ninia testemuña, ami bele fasilita para hodi bele aprezenta joven ne'e ba ita-boot sira, atu nune'e bele rona saida maka nia frekuenta. Señór Primeiru-Ministru, se voluntáriu de'it mós husu ona ema nia partidu, oinsá mak sira ne'ebé mak manán osan. Ida-ne'e ha'u hanoin, ida-ne'e la'ós akontese de'it iha setór saúde, maibé iha entidade governasaun hotu. Señór Primeiru-Ministru, hakarak husu, se ida-ne'e mak reforma no korrupsaun ne'ebé mak señór Primeiru-Ministru halo. Será que joven sira-nia sala mak vota iha eleisaun ho partidu ne'ebé mak la hanesan? Hodi nune'e sira tenke hetan diskriminasaun no prejudikasaun oportunidade servisu no atendimentu públiku? Se servisu saúde rasik husu ona husi partidu ne'ebé, oinsá ho atendimentu povu? Muito obrigada. Obrigada barak. Defesa de honra, senhor Primeiro-Ministro. 3 minutos. Minutu ida de'it mós to'o ona. Ha'u sente katak karik sira dehan avó Nana, ema hanoin kedas avó Nana ne'e, buat mak ida ke prezidente partidu aat boot ida naran CNRT ne'e, hatama tiha ona. Tanba avó Nana la'ós ema ida pasiar tun pasiar sa'e. Nia prezidente beik-teen boot ida husi partidu ida ke la folin be naran CNRT. Ne'ebé rasiosíniu ne'e mak keta fraku karik. Obrigadu. Tuirmai, senhor deputado Natalino dos Santos. Obrigadu ba tempu. Bondia ba señora Prezidente Meza, señór Primeiru-Ministru i kolega distintus deputadus sira. Ha'u, primeiru, ha'u hakarak observasaun, señora Prezidente. Diskusaun ne'e diskusaun espesialidade. Loloos ita fokus ba proposta ne'ebé hato'o mai. Maibé ita mai halo fali deklarasaun polítika ida kuaze segunda, tersa ita halo. Ne'e ita la ba substánsia da matéria. Ita haree, i loloos sira iha proposta ne'e karik, sira kestiona orsamentu ne'ebé ministra hato'o mai ne'e, iha 70 e tal milhões ne'e, loloos ita kestiona. Se ita dehan katak ospitál kolapsu, ita tenke haree fokus ba orsamentu ne'e para atu aumenta iha ne'ebé, aumenta iha ne'ebé. Mas, no entantu, ita iha proposta, ita kestiona kona-ba orsamentu ne'e ministra aprezenta mai iha ne'e. Agora ita mai halo fali deklarasaun sira kolapsu, ita hatete kolapsu, ita la hatene saida mak termus kolapsu ne'e rasik. Ospitál normalmente la'o di'ak hela, buat hotu la'o di'ak. Falta ai-moruk ne'e importante, falta ai-moruk ne'e iha ne'ebé de'it, iha ne'ebé de'it pasti falta ai-moruk. Agora ita mai dehan katak iha dívidas. Governu ida-ne'e foin tinan ida fulan haat de'it, dehan dívidas hotu, estranjeiru mak governu ne'e halo. Governu mai asume responsabilidade ba aktus sira governante sira husi uluk to'o mai iha responsabilidade morál, mak hodi hetan dívida. I governu ida-ne'e komprometidu atu selu. I nune'e mós ai-moruk barak ke aat sunu, estraga de'it. Mas governu la hatete dehan ne'e governu anteriór nian. Tanba ai-moruk ne'ebé expire ona, iha devér labele fó fila fali ba. Tanba ida-ne'e ha'u haree katak ita la iha be sensu ka, ita la iha be vontade atu hakarak diskute, hakarak hadi'a sistema saúde. Se karik kolega sira kestiona kona-ba orsamentu ne'ebé ministra saúde hato'o mai ne'e, ha'u fiar katak ita iha duni perhatian ba be sistema saúde. Maibé la iha proposta ida ke liuliu kona-ba orsamentu saúde nian. Hatudu katak razoavel proposta orsamentu ne'ebé ministra hato'o mai ne'e tuir programa atividade ne'ebé ministra halo. Agora proposta ida-ne'e mós proposta ida sala tiha alamat ona. Proposta ne'e la inventa para depois ita bele atu jeneraliza sasán sira ne'ebé ke segunda, tersa ita ko'alia hela iha ne'e. I haruka asuntus parlamentár haruka ba kada ministra saúde fó hela resposta segunda, tersa mai iha ne'e hela. Ida-ne'e mak ita ko'alia iha fatin. Tanba ida-ne'e mak ha'u lamenta tebetebes. Ha'u lamenta tanba ita la kestiona orsamentu ne'e, la iha proposta ida, hatudu katak proposta ne'ebé aprezenta husi ministra saúde mai sistema saúde iha 2025 ne'e di'ak hotu. Tanba proposta 19 ne'e la'ós proposta kona-ba saúde nian. Tanba ne'e husu señora Prezidente, di'ak liu, haree kuandu intervensaun sira fokus ba matéria espesialidade fó, se mai para jeneraliza halo fali deklarasaun polítika, di'ak liu ita tenke bá oin nafatin, porque presiza atu aprova Orsamentu Jerál 2025 nian, ne'e governu bele ezekuta, bele hadi'a sistema ne'ebé ita hatete dehan la di'ak atu hadi'a. Obrigadu, señora Prezidente. Distintus deputadus, ha'u tenta iha balansu, ha'u fó ba PLP, a senhora deputada Maria Angelina já falou, husi KHUNTO, deputada Olinda já falou, PD mak seidauk iha, deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u hakarak hahú ho nune'e kona-ba asuntu saúde. Primeiru, deputadu sira ne'ebé ke tama iha Komisaun F, se ita-boot sira hanoin, wainhira kuandu ita hahú mandatu, fulan ida liu de'it depois pose, ita bá halo kedas fiskalizasaun iha SAMES. Momentu ne'e diretora mak, diretór sei governu anteriór. Iha ne'ebá aprezenta ona, ai-moruk la iha, ekipamentu ne'e, orsamentu mós komplikadu. Ne'e momentu ne'ebá, se la simu, ita fila ba ita-nia komisaun, loke gravasaun, ita haree. Hahú husi ne'ebá, ita mai tama iha governu foun. Tama iha governu foun, ita tenke adapta sistema. Tanba ai-moruk ho ekipa tomak, ita Timor la iha kimia farmásia, ita tenke hameno husi liur, entaun tenke adapta sistema. Hafoin adapta sistema iha prosesu ne'e, ai-moruk iha problema uitoan. Maibé, kuandu ita tun ba fiskalizasaun, ita rona, iha klínika balun, postu balun, ai-moruk la iha. Mas tanba sá ai-moruk la iha, uitoan item balun mak la iha, tanba moras balun ne'ebé ke maioria ne'ebá presiza ai-moruk item balun ne'e gastu lalais. Maibé ai-moruk seluk ne'ebé moras ladún afeta, ai-moruk iha hela. Ba klínika seluk, ba postu seluk, ai-moruk iha hela. Entaun, bainhira ita bá fali fiskalizasaun tun mai, ai-moruk oinsá? Sira dehan ai-moruk to'o ona, rezolvidu ona. Foin loron rua to'o mai, semana ida to'o tiha ona mai, fulan ida to'o tiha ona mai. Kestaun mak ne'e, ai-moruk kuandu dala ruma item balun la iha, ne'e normál. Agora, tanba sá mak ita foti alvu Guido Valadares de'it, tanba Guido Valadares kobre munisípiu, 13 munisípiu tomak. Tanba ne'e bainhira kuandu nia iha item balun la iha, ne'e normál. Ita tenke halo aprovizionamentu tuir sistema. Tanba ai-moruk la prodús ita-nia rain, tenke hameno husi liur. Entaun tenke tuir sistema mak to'o mai. Ne'e kona-ba ai-moruk. Kona-ba sosa ai-moruk iha apótiku. Ha'u dehan tiha ona ha'u-nia intervensaun kotuk katak moris ne'e iha alternativu. Se ospitál atende pasiente tomak ho 100% gratuitu, iha moras balu ne'ebé espesífiku ai-moruk ospitál la iha, ita atu hakarak moris, alterasaun ita bá sosa, alternativu ita bá sosa apótiku. Ne'e mós dalan ida. Lae, osan la iha, osan la iha, governu tenke atende ho ninia limitasoens ne'ebé iha. Ne'e, la iha atu iha rai ne'ebé de'it mós limitasaun ne'e normál. Rua, kona-ba ema mate. Kona-ba ema mate, rona mai. Kuandu proponente sira iha dadus ka lae kona-ba ema mate, imi aprezenta took. Imi-nia, imi hatene de'it rona ema mate. Mas imi halo investigasaun, dadus iha ka lae kona-ba prosesu tanba sá ema mate. Ou dezastre, ou moris, moras todan ona mai grave ona, ou durante ne'e, labele dehan de'it mai ospitál mate, depois ita dehan mate. Ita tenke hatene kazu, iha dadus atu aprezenta, ita-nia argumentu katak mate, Muito obrigada, senhora deputada. Ne'e rua. Komu ha'u-nia tempu Obrigada, to'o ona, senhora deputada. Ha'u husu, obrigada. Distintus deputadus, se hakilar, ha'u retira palavra. Dala ida tan ha'u hatete respeita malu. Ida ko'alia, ida rona. Se ita hanesan basar, ha'u hapara intervensoens tanba iha ona balansu. Não, espera, ha'u tenke fó ba governu, já são oito deputados que já fizeram as suas intervenções, proposta ida de'it. Ne'ebé ha'u fó ba governu, señór Primeiru-Ministru, i depois fó ba proponente, retira ou mantém. Ne'ebé halo favór. Ya, obrigadu, obrigadu. Respeitu ba prezidente, ba meza i ba deputadu, deputada sira hotu, ba rona-na'in sira hotu. Primeiru-Ministru. Ya, obrigadu, obrigadu. Ya, ha'u hanoin primeiru kona-ba projetu, proposta ne'e. Iha lei ne'ebé maka iha kedan governu anteriór, harii stunting, be UNMIK ne'e, stunting. Ne'ebé ke iha ne'ebá, loos duni katak primeiru halo nia polítika remata ona, foin daudaun ami aprova. I kontinua halo servisu hanesan monitorizasaun hanesan saida maka to'o ne'e. Orsamentu ne'ebé ke tau iha ne'ebá, iha governu liubá tau duni 28 mil osan ki'ik, para atu halo ho parseria, halo ho interministeriál, hanesan pilotu ida. Ne'ebé pilotu ne'e halo ona iha fatin sia, ne'ebé mak la'o tiha ona. Entaun agora daudaun ne'e ita hasa'e ba iha 40 mil. 40 mil mós nafatin para atu ho parseria ho USAID, ho AusAID, ho Mercy Corps, ho mós Ministériu Edukasaun, Saúde i Agrikultura, liuliu to'os uma hun. Ne'e hanesan pilotu ida. Pilotu ida de'it, i nia la'ós halo implementadór. Pilotu ne'e kuandu la'o di'ak ona, ne'e fila fali ba implementadór maka ministériu relevante, saúde, edukasaun, ho sosiál i agrikultura. Uluk stunting ne'e, iha programa ida de'it ne'ebé maka mós iha Constantil nia laran. Iha governu anteriór maka hasa'e fali stunting ne'e ketak ida. Ne'ebé ho governu ida-ne'e reforsu nafatin stunting iha direita Primeiru-Ministru. Ne'ebé proposta ne'e iha 40 mil de'it, uluk iha 28, uluk iha 28 mil, agora ba 40 mil. Ne'ebé ne'e fila fali ba orsida deputadu sira. Mas ne'e pilotu, la'ós hanesan implementadór. Tanba ami iha governu mós sériu i kontrola didi'ak. Prontu, prontu, agora ami mak ko'alia ka ita mak ko'alia? Ka ita atu hakilar malu de'it? Prontu, ne'e mas agora ita atu hakilar malu de'it ka ami mak ko'alia? Politizasaun ne'e dezde inísiu kedan. Governu ida-ne'e esforsu para saúde labele iha tan politizasaun ona. Ita hakarak saúde ho edukasaun ba Estadu, ba nasaun. Tanba ne'e mak ita hakarak presiza reforma. Reforma ho didi'ak. Ho ida-ne'e, iha duni iha saúde, iha profisionál partidu ida-idak nian iha ne'ebá. Ita hakarak ko'alia ho sira, para sira tenke kaer ho sira-nia juramentu. Juramentu nu'udar sai médiku ne'e. Ne'e iha juramentu iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ita tenke hadi'a ho didi'ak. Kona-ba ai-moruk, ita presiza dijitaliza, ita presiza hadi'a. Ai-moruk saida mak ita presiza liu. Tanba lae ita sunu tinan-tinan, ai-moruk ne'ebé ke ita estraga. Wainhira kuandu ita tama, ita sunu duni estraga duni ai-moruk. Tanba ne'e iha dijitalizasaun. Ita presiza iha padraun estandar ba klínika sira iha kraik. Ne'e ita tenke halo duni. Reforma ne'e tenke halo duni para hadi'a saúde, edukasaun ba Estadu, ba nasaun. La'ós halo fali politizasaun. Lalika marka ema ne'ebé ke servisu iha saúde, ema ne'ebé ke servisu iha edukasaun. Ida-ne'e ita tenke halo duni. La'ós foin mak governu ida-ne'e atu hadi'a. Uluk kedan mós iha ona profisionál ne'ebé ke partidariza iha saúde, loos profisionál partidariza iha edukasaun. Di'ak liu break. Ita-boot nia maluk la mate. Señór Vise-Primeiru-Ministru, ha'u hein taka tiha mikrofone. La'ós tanba ita-boot, tanba iha sorin ne'ebá sira uza, ne'e mak ha'u hodi taka. Distintus deputadus, ha'u husu ho respeitu, ita bele hirus. Se lae ita break. 5 minutus ita fila hikas. Tabem ita la entende malu. 5 minutus ita break. Tanba ita la rona malu, ita labele kontinua. Iha, ne'ebé halo favór deputadu sira kuandu ko'alia, ami nonook, ami kuandu ko'alia deputadu sira rona. Ita-boot kuandu ko'alia, bele rona de'it. Labele mai lohi ne'e. A senhora não pode utilizar o microfone. Ita break, 5 minutus, ita fila hikas. Agora ita tenke diskute duni kona-ba saúde. Diskute duni. Ita só diskute, mas lalika mai ho slogan. Lalika mai ho slogan. Fala, ami-nia tempu, ami ita diskute ho faktus ne'e. Lori faktus mai. Loos. Audiénsia de'it, Vise-Primeiru-Ministru la tuir, agora mai ko'alia Mangame fali. Ha'u ne'e. Elia nia naran boot loos. Elia naran boot loos. Estimada Elia.